Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Joanna, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May sa kadagiti adun nga agtutubo analoko dagiti grupo ti rebelde. Fourth year high school ak, idi nakikapa nga kadakwada. Agtawunak la idi iti 17. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Joanna dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Kasanon ti pa naghadal ko? No ipamaysak ti susurot ko kada kayo kadagiti mission tayo. Wano operasyon. Agturpos kan iti high school. Kat mabalin mo matlat na ti agadal nga oray sumursurot ka kada kami kadagiti mission tayo. Wan magkit di? Adamot la kanya, no kayat ko pa'y ti agadal. Wano ipamaysakon ti susurot ko kada kayo. Wana, kas na ko namin, sikat ti masurot iti anyaman akayat mo nga aramidan iti biyag mo. Sikat ti agdesisyon para iti biyag mo. Itata nakaturpos kan iti high school. Anya ti planom. Ikarigatan mi nga isakat ti panagadal yo kadagiti kakapsat mo basta igaad yo ti agadal. Nanang, jakon ituloy ti ag-eskwela? Anya? Anya nga ron ti aramidam? Sumurot akon kadagiti nakikapangak ag grupo. Anya? Unay kalakit din anak ko. Idi pa'y lang nga ibagbagak nga awan maganab mo iti dayta asimurutam. Nga maapay nga ipapilit mo ti kayat mo. Nanang, siyak ti ad-adda nga agdesisyon para iti bagik. Uray ka di da kami anaganak mo kat di mo denggan ti pamagbagami. Nanang, inya nakdakla ang diti lubong. Kat saan yun apagrebangan apakibyangan ti anyaman a planok para iti biyag ko. Apay, kastat imula da iti panunot mo? Dakkel ti karbengan mi ken kata anak da kaket nga rod. Ipatpatag da ka unay ket di mi kayat amayaw awan ka iti nalinteg adana. Sige, panawan ka pa'y nanang. Adaramidak. Anak, agsarita tapay kumana imbag. Pinanawan na kunti anak ko. Awanan. Talaga anak ko laapan ti panunot ti anak ko. Ayam amukan ka ni Pedring. Nagapoy di apra. Hi. Siyak ni Joanna. Nagasatakta na mamuka, Joanna. Ket sapel ako ma, tagbalinta na singat iti tunggal maysa. Wana, apay kitin asaan? Kat may samat a grupo ti ayanta. Sige, agsarsarita kayo. Panawan kayo, pay. Joanna, saan ka kandi ang napilit lani may dito? Saan? Simurutak ka di? No sa anak a desidido iti umay ko dito. Kumusta nga tan ni Joanna nga anak ta? Day tangarod ti dita mo. Tamanipod kimuyog kadagiti rebelde. Di nan impakaam mo no anya ti kasasaan na. Kinulaapan ngam indagijay at tao ti panunot na. No apay mat adi na inaramat ti utak na. Nakumbinser, adi naman la pinanunot ti masakbayan na. Di na taimpangag adadakkel na. Huwag nga rod lakay. Mas pinati na dagijay at tao. Una, nalaing da ngamin amang kumbinser kadagiti agtutubo. Adu dagiti karida. Ngam di dalaan mo. Asab sa bidungan lagayam dagiti rebelde ti panunod da. Ay, sapay la kumata saan amay sagmak no sa dino man ti ayan na ita.
Sapay la kuma, bakat. Itilas ti talo na tawan. Nadantan iti duang anak. Wen nga rat, Pedring. Kat iti mabiit. Maisina kadata dagiti anak ta. Kasla jak kabaulan ang maisina da kadata. Awan maaramidan ta. Taday tamat ti pagalagadan dito'y arumbang asuruten. Wen nga rat. Agpaiso. Anak ta ida. Ngam ko kwa dagiti kagrupo ta dagiti anak ta. Isuda ti makaamu ang mga iwan, kan mang padakal kadakwada. Kan saan to ang mabalin abisitaan ta ida akanayon? Nang ronakan ka. Dakkal ti pagrabangam iti grupo tayo. Tas si katitalkan dagiti kakadwa amang igam iti kwarta ti grupo. Wen Pedring, iso asa anak basta-basta makapanaw, dito'y ayan tayo. No payadta pandemya iti sangalubungan, saan tayo ngagsardang ang mga ramid kadagiti misyon tayo. Kadagiti rumbang, ngay patungpal tayo a misyon. Wen Pangulo! Wen Pangulo! Sana napad day ta a COVID, tapno agsardang tayo amang laban iti kurap a gobyerno. Pangulo! Joanna, kitaan nyo dagiti importante a kasapulan tayo. Tagatangan nyo nga umuna. Sakbay nga ipatungpal tayo dagiti misyon tayo. Sige, Pangulo. Iti daytoy apanawan ti pandemya. Kumusta nga tan dagiti anak ta? Di kagdanan. Tanako naman ti kadwa tayo amang aywan kadakwada. Amayat ti kasasaan ta. Madanaganak ka ni Anjo. Tada sakit na nga asma. Magnala iti apagbiit kat mabanugan. At damat kiti usarandaan ni Bulayser para kadagiti kaski ni Anjo ti sakit na. Diyay intad iti ti kadwa tayo iti organisasyon. Manipod iti sabali apagilyan. Wan mo't kit di Ngam itala amariknak. Kasto'y gayam tirik na ti maisa nga ina. Madanagan aklat ta para kadagiti anak ta. Maawatan ka, Johanna. Ngayon masapol nga aklunan ta. Asaan ta amakadan na dagiti anak ta. Pangaasim, Pangulo. Kaya't ko lang makita dagiti anak ko. Uray apagdarik matlaan. Nakunakmat kada kayo. Asaan ang mabalin a bisitaan nyo ita? Kaya't ko la ida ang maara ko, Pangulo. Mailiwak ko na yan kadagiti anak ko. Hindi mo ka di maawatan. Anak yo la ida. Ngem saan ada kayo ti mangiturong iti biyagta? Amok dayta, Pangulo. Ngam kas ina. Talaga ang mailiwak kadakwada. Uray itala ko maagundaway ang makitak ida. Ladingitag. Ngem awan ti asino man kada kayo ang mapalubusan amang bisita iti anak na. Nalawag mat siguro kan kadaytan. Paulit-ulit ang nagpakpakaasi ak kadagiti leader tayo abisita at dagiti anak ta. Ngam talaga adinak palubusan. Joanna, di mo kuman ipilit ti mapanmangkita kadakwada. Ta saan nga rod ang mabalin? Isungag duwa-duwa ako na. No talaga anasaya ti kasasaad dagiti anak tawin no saan. Pangasip, di ka nagpilit ang mapanijay. Tama nga na maisagmak kalahin. No di mo kaya't abisitaan dagiti anak ta. Palubusan nak. Aglibasak.
Tapno makitak lang dagiti anak ta. Anya. Di ka agar aramid iti pakairubuan, Joanna. No aramidam ti kasta. Siyak amis mo ti mangipulong kan ka. Anya, maaramid mo kanyak ti kasta. Aramidan, no di ka dumngag iti sao. Nadlaw ko iti kalabas. Kasabalan ti trato kanyak ti asawak. Kan agdwa-dwa ak kadag iti tigtignay na ita. Kasla adda ilimlimod na kanyak. Iso adya kon ibagakan ko na, ti panggap ko apa naglibas dito eh. Numaadaan ak iti gundaway. Aglibas ak. Sana bali, tasanay, kan kabisado kon dagiti lugar adalya satak. Gaputan na irwama kon. Babaan ka dagiti insay-sayang katmi nga operasyon. Apay nga awan dagiti anak ko dito ay. Ibagakan ka ti agpaiso. Natay ti anak mo, ani Anjo. Idi kasagsagan ti pandemya. Anya, ngam apay adiyo man laing bagbaga. Ladingitag, ngam nagtungpal kami lang iti bilin. Ti anak ko, diya kon makita iti kaano man. Kasanuan na akaran iti COVID. Kati amok, awan tim imaya sa bali at tao dito eh. Adain may agang gana at anangidad iti supply akanan mo. Ijayan ang akarat ti anak mo. Nakapso ti resistensya na. Kan nadadaal mo't ngamin ng aramatin na nebulizer. Anyan tinagbanagan di anak ko. Kat ni Alden, apay nga awan dito eh. Insurot dan iti squad ti grupo tayo. Tapno matrain ana imbag. Anya, iti kasjay a kinaubing na. Sa nga pulo ti tawon na. Apay amas dao ka. Kat amo matasigot akasta ti pagbanagan dagiti anak tayo dito eh. Matrain da para iti grupo. Dagiti anak ko. Agpada na ka din. At diya kon makita ida. Awanan ti maramidak. No di ti agsubli iti daytoy aggrupo. Imbaga, tadida ka dinusa gapo iti panaglibas mo. Tapno laang makitam dagiti anak ta. Nagsubli ak ditoy. Tawan pagpiliak. Amo Pedring. Nasakit tinakam ko ken ka. Taam mong gayam anatay ti maysa nga anak ta. Ngam di mo man laing bagbaga. Tapno adada nga agladingit ka. Di mo ka di malagip timbaga da idi. Anak talaida. Ngam saan ta ida ako pa. Amok dayta. Ngam itala ang maamiris ko. Itatamay sa akon nga ina. Kan awanan ti may sang anak ko. Maamiris ko asaan ahusto ti mula da iti panunot ko. Iti ka panunutan tayo. Awanan ti maramidan ta. Awan ko sa diyam, Pedring. Iso aman ipon ita. Sumina ako iti pagyanan. Diyan kon makidanakan ka. Anya? Numaadaanak iti gundaway nga agsubli ijay patad. Aram itak dayta. Kat addakan ka. No ipulong mo ka dagiti leader tayo daytoy apanggap ko. Anak ko, unay matan tinagbambanagam. Gaputadyak dimnag iti patigmaan nyo iti. Pakawanan da ko, nana, tata. Anak, talaga nga inururay mi daytoy agundaway. Ama ka amiris ka, kat agsublikan dito'y balay. Pudno ti ko na ni tatang mo, anak ko. Idi,
Agal lalangit ti panang suportak kadagijay ang grupo. Ngam nagbaliw anaming pinsan ti panang kitang kadakwada. Nasapidungan namin ti panunot yu kadagiti kakaduam asin murot kadakwada. Pwede da itatatan. Kat titarigagay ko ita. Makita ko man ni Alden nga anak ko. Kat maalak iti na. Tapno makapagbiag iti normal. Nangruna kat nagubing launay. Kan saan ko maamay ramraman ka ng iti enkwentro. Ikararag tayo dayta, anak ko. Makita kan makadanla tayo ti anak mo. Ita, Mr. Lonely, ilamlam mangak dagiti soldado kan dagiti sigod a nakikapangak a grupo gapu iti buteng ko apatayenda. No maisublik la kuma tinapalabas, sa anak kuma nagpaalilaw kadagijay at tao. Nakapagturpo sa kuma iti panagadal ko, ket jak kuma nabaybayan dagiti anak ko. Kandida kuma napukaw iti imatang ko, ajak man laida na asikaso, ken nakadenna. To'y pagayam mo, Joanna. Joanna, pagayam ko, di ka mapukawan iti namnama a makitam tumetla ti anak mo. Ken nasaysayat siguro, no sumuko ka iti ahensya ti gobyerno a makatulong ken ka, ken iti anak mo. Ket ikarkararag mi met a makadennam tukuman ti anak mo. Ken maiturong mo iti nalintag adana, babaan iti panarabay mo, akaduam dagiti kapamilyam. Bueno papagayam, ingkay nangigan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinge di tinaga na Joanna, adinan inlanad, ti address na. Tampok dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Teresa Calay. Kaniti madireksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely, Naimbag nga oras yo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat naggapo. Iti pagama nagpailinga di tinaga na Maricar, manipod la Trinidad Benguet. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nadagsan iti barukong no addaam mo mapalimad, asaan mo amay butaktak, Mr. Lonely. Bueno papagayam, intay denggan di pakasaritaan ni Maricar, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Natulag kaya man ti kasaryukin ni Ruben. Wen, agpadatanton nga da asawa na. Ang mga numalumbaan naktupay, ang mga nuumuna ka pa'y ngagsikog. Makitan to no agbayag-bayag ka akit di malumbaan ka. Nagbiit at talaga ti panahon. Kasla kaano lang ang idiadata pa'y lang iti elementary. Basta una niya ti mapaspasama, best friend talata. Uray agpadatanton nga dan anak na. Aggayim talata, agingga iti bumakit ta. Siyempre mat nalablabas pa'y ngam gayam ti pangibilbilangat kan ka. Imbilang kan akabsat ko, gaputawan mat kabsat ko. Uray siyak mat kabsat ti pangibilbilangat kan ka. Adangag pa'y so kabsat ko ngam lalaki mat. Awan babae kabsat ko. Basta awan agilimad ka data. No adda problema ti maysa, agtinulong ta kumaka na yun. Okay. Promise ko kan kaday ta, best friend. Dandan ni gaya man ti kasarda Marian kan Ruben. Ay katun awan mat ngamin sa bali apag tungpalan da, no di saan nakasta. Maragsakan aklaang, ngamin makitak maten nga agkasar ti best friend ko. Talaga nasingad kayo iti tunggal may sanya. Una, kinaubingak ni Marian.
Ket amom, awan pa'y malagip ko asaan mi ang nagkinaawatan. Talaga? Wen, agpada kami mat ngamin anapakumbaba. Kan saan mi nga apalan ti tunggal maysa. Naita ati maya tagayam. Narigat itan ti makasapol itikas kan kaagayam. Iso nga rod apagyamyamana, tanaad ta anak itigayam akas ken ni Marian. Ken uray ni Marian. Naswerte mat kan ka, gaputan na singpat kaagayam. Ken, ad-adda na swerte ag. Tan-adda anak iti asawa na singpat lang arudan, napintas pay. Bulaan nakmanin ako na. Saan ka bulbulaan, bakit? Agpay so ti ibagbagag. Congratulations kada kayo ado ha. Thank you, Maricar. Thank you, gayam. Ay na, nakapimpintas ka gayam. Agyaman akman ang gayam. Ayan gayam ni Hayden. Adda nakita ng am-am muna itay, kasasauna. Okay nga rod gayam. Agkikita tayo lata ni reception. Okay gayam, mapan ko sa pulan ni Hayden. Congratulations manen kada kayo ado ha. Nalpasan ti kasarda Marian. Sa dino nga ti pagnaudan dang agasawa. Iti kanu balay da Marian nanang. Tapno adda kadwa dagiti naganak na. Addan samot bukod abalay ni Manong ni Marian. Isuan ni Marian siguro ti ang tawid iti balay da. Ay kat, suwerte ni Ruben. Ulila manipod ubeng. Awan sa pulan na kan ni Marian. Talaga nanang. Swerte na takinayat ni Marian. Adamot ket di natalgad at trabaho ni Ruben Sa bagay matkit di nanang. Anya, masikugkan. Wen nga rod gayam. Talaga nga inununa anak pa ya. Anya nga bigdar aramidan yung ngay. Ay na friend, talaga siguro asaan mi pa'y agasat. Angam saan kami ang maawanan itinamnama. Aguray kami latta. Katwan na gayam. Adan tulat tamat siguro. Basta, may saak to anina nga. Siyempre si kakadi pa yung matimalipata. Imbag pa'y ni Marian. Masikugan adagos kat kakaskasardalaan. Apay, umapal ka? Saan matkit di? Ngam mas daawak laang. Tamakatawantan ngagdandan na. Ngam awan pa'y anak ta. Aguray talaang bagat. Dumtang tumot lang dayta. Agurnong takit ding agurnong. Kabayatan awan pa'y anak ta. Aywan gayam lang ay. Adday deliver ko nga order inton bigat ijay kuwisan. Ijay kano ti pagkitaan mi. Ado mo ti agur order kan ka iti cake Medyo, saan nga minunay anangin at isingir ko. Ket, kabalamon nga deliver asiksi ka. Wala kay. 2-layer cake lang matya order na. Kabailakon nga itaksi. Okay, sika nga ron ti makam mo. Imo na akmat asimang petito eh. Urayak biitan tinagorda. Ni Ruben, kasla iso tinakatakdar iti bangir a kalsada. Kasla dar urayan na. Dajay, nakita na ko kat agturungan dito eh. Oh, Maricar. Anya ter aramidam dito eh. I-deliver ko to'y cake nga order da. Dito iti pagkitaan mi tinagorda. Kasta ka di? Sika, anya ter aramidam dito eh. Ko Urayag ti katrabahawak. At da ngamin nagtulagan mi apapanan mi ita. Extra trabaho. Kinuna na dito iti pagkitaan mi. Kasta. O sige, panawan ka pa ya. Awagak man lang yan. Nabayaga ko nga gururay. O sige. Papaya kasjay. Talyaw at talyaw. Kaslad na kabutang na. Papaya kasjay tigarang ni Ruben. Dajay.
Nagparamutin iti taksi sa limungan. Kunak man no adda urayan na. Oh, nakapasyar ka matgayam. Siyempre, kaya't ka ako mustaan. Oh, atoy, cake para kan ka. Wow, agyaman ak gayam. Talaga amis ko matan ti bake mo a cake. Dakulan ti tiyan mo ah. Wan nga rod, kaslapay kit din marigatan akong ngaggaraw. Ay, gayam. Nakitak ni Ruben iti kalman. Ay wan, naibaganan kanyak. San ka no asinipot ti katulag na? Tanda ka no emergency ti kinatulag na. Iso apim manawan. Isumit lagayam ang nagluganan iti taksi apim manaw. Agsukat ka, papanta iti ospital. Taapay. Naganakan ni Marian, mapanta bisitaan. Ha? Ay, kat mo na. Mabitla nga rod. Agsukata ka. Darasun. Excited kan sa abagay. Un nga rod, kaya't kun makita ti anak ni Marian. Anya ti anak na babae, uno lalaki. Babae. No siya, kayat ko ti lalaki nga umuna nga anak ta. Ay na, nagpudaw ti anak mo gayam. Un nga rod gayam. Ay, mabalin ka di asaklutan? Amom ka di? Padasag Ay na, saanan bakat? Saan mo amabalin a pagpraktisan day ta, baby? Ang mga numablo. Sobra ka matlakay. Ala, umasidag ka kanya, tay pasublat ko kan ka. Basta agtugaw ka lang ha, saan mo nga itaktak da? Sige gayam. Ay, gayam. Ayan ti asawam. Ay, adalaang na panaginata. Ay na, nalakalaang magayam ti agubay ti baby. Kala nga rod, ubampay laeng. Barang sumarunutamtan na maadaan iti baby. Naganak gaya man ti gayem maw. Untatang, napanming arod binisita. Ay, nakarwara ni di ospital. Untatang, nakarwardan. Ay, kaano may nga ipayan na kami iti apo ko may. Aguray kayo lang atatang, adan tulat na. Ay, magagaran kami, anak ko. Hello, gayam. Apay ka di. Gayam, mabalin ka di agpatulong. Oh, apay. Ada ka di problema. Agurigor ni baby. Naira na nga awan nagiti dadakkel ko. Mabalin ka di apuyogan na kiti ospital. Saan ko ang maawagan ni Ruben? Anya? Sa dino ti ayan ti asawam. Tsak amo gayan. Dakkelan ti nagbaliwan ti asawa. Kan manupay kit din nga agaw awit. Anya? Mala, mabit na nga rod. Agsukatak, takadluan ka. Anya di ko nam itay. Man-manu nga agaw awit ti asawam. Mabainak lang ang mangibagakan ka ganyan. Dakkelan ti nagbaliwan ti asawa. Apay man. Tsak amo. Kanayon na nga ibaga abisi. Adu ti trabaho na. Nga mangmangtad ka di kan ka iti kwarta. Dayta nga rod. Awan mat nga rod mayawat na kwarta. Apay kas tatar aramidan ta asawam. Manipod adan motor na. Kas jay matan ti ugali na. Ay, no kaano pa'y nga adan anak kiyo. Adamanan order ko a cake lakay. Timot na ang nagorder iti kanyak. Nagustuhan nan sa. Iso asyak manan tinagorderan na. Birthday cake manan para iti anak na. Kahit kabaalam asikalaan ti mangi deliver. Uy, lakay. Ijay kuwisan matlaang ti pagsabatan ni manan. Ala, agan-anad ka nga rod. Masapa ka sumrak ita iti trabaho ka. Uray si ka alakay. Agan-anad ka man. Imbaglakit din ta sana kon anaguray. Imunang mat tinagorder kanya kasi mang putit na. Nagpayag matan ayat ti taksi. Ni Ruben ti lumabas. Kat adda salsal labayon na ang babae. Darasak nga ilingat ti payong ko. Surutak ina.
Anya ti aramidak lakay. At damat gayang babae ni Ruben. Kasaritam nga umunan ni Ruben. Ibagam, asinaan na ti babae na. Tano saan? Ipulong mo iti asawa na. Diyak kayan. Masigurado ka di nga isina na ti babae na. Kaya't mo nga ron nga agsinadan itigayim mo. No ibagam day ta itigayim mo. Masakitan tigayim mo. Agsinadalakit di. Alangan mat nga ilimad kulatan. Kat baybay ak aluklukon na tigayim ko. Agpanunot ka pa'y ana imbaga. Bakit? Di ka agdardarasudos. Labayag ko apin ang panunot. No ibagak day to'y kan kawan no saan gayam. Anya day tagayam? Amok amasakitan ka. Ngamjak mo't maiturod aluklukon da kalatan iti agnanayon. Anya ka din ti bagbagam? Mabitlaan. At da ipakitakan kay ti cellphone ko. Oh, atoy. Isumat lagayam. Isumat lagayam anang baliwan ti asawa kanya. Pasensya kan no imbagakan ka tipod no. Uray amok amasakitan ka. Pagyam anak paikit di ta imbagam gayam. Saan mo ngayon limad kanya? Ay, anyang iti planom ita gayam. Panunutak pa. No anya ti kasayatan nga aramid gayam. Naragsakan iti inaramid mo. Nagsinan dagiti agasawa gapu iti inaramid mo. Dayta siguro ti rumbang lakay. Saan nakapagtalnaan ti konsensya? Nujak ibaga ti pudno kin ni Marian. Ay, kaasimot ti gahim mo. Ubing pa'y di anak da. Ngam nagsinadan iti amana. Inaramid ko lang ang tirumbang lakay. Diyak maiturad ti agilimad iti gayim ko. Agabrod ka gayam. Panawam ti anak mo. Adamat dana ng kantata nga pangital ka. Kan adda ka mat. Pasya-pasyaram tulatan ati anak ko. Uray saan mo nga ibaga. Talaga ada ita ti aramidak. Agyaman ak iti amin at tulong mo kanyak gayam. Ay napasensya kan gayam. Kuna ti asawa, siyak ti makagapuan nagsina kayo kin ni Ruben. Nujak imbagakan katipod no, saan kayo kuma nagsina? Kay kayat ko ngayon bagang tipod no. Ngam ti ilimlimad mo kanyak ti kinaagpay so gayam. Ita, adan iti abrog ti gayem ko, Mr. Lonely. Kat dandanin ti isasangpet na. Masikugak maten, kat dandanin ti panagpasngay ko. Tuy pagayam mo, Maricar. Agyaman nakpagayam Maricar iti dete apakasaritaam. Nasaya at met, taimbagam ti agpaiso iti gayem mo. Taamang ano dumteng to ti panawen, amaamuan na nga amom gayam ti amin, adi mo matimbaga ti pudno, kat day tapay, ti saan nyo apagkinaawatan nga agayem. Buano papagayam, inka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Maricar, manipod La Trinidad Benguet. Tampok dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Alika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga Alicia. Manipod probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Saan mo't siguro a kinaawan respeto no dilawan tayo ti saan anasaya at nga aramid dagiti naganak tayo. Bueno papagayam,
Intay dinggan ti pakasaritaan ni Alicia dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Anya nga ingarod, ading ko, awan mabalintano kasta ti panagsasaon ni nanang. No ngamin bagbagaak abaliwan na titrato na ken ka, ibaga ng awan respeto. Sapay istoryaan na mo't kadagiti am-am muna. Istoryaan na nga agrigriga takkan. Jakpay kanumot maikan ida, uray basit laang agatan. Ay, jakman amo no apay akas ti ugali ni nanang. Imbagkan ka tamaik kam ida. Padala ko makwartak mat di maikak kumamat ida. Sapay la kumaa, tagtultuloy amayat ti trabaho ti asawak ije abroad. Iti kasta, adalat tamat maitulong ko kada nanang. Ano sampay laang kasi katimang tulong kadakwada amanang. Naimbag to lang nagswerte kami matiti asawa. Wen, ading ko. Awan problema. Umutang akman pa iti 3 kilo abagas mo mani. Itad ko ti bayad ko inton sumangpat ti asawa. Ay katwan Alicia. Apay, awan manin ka ninyo? Awan nga rod may saang kon. Ha? Dahil taagutan di paglaingam. Kasano nga men? Nagpasit lang arudan ti sweldo ti asawam. Anak kayo pa'y laang nga anak. Ay, una yun ti kasta. Ay na, kasla saan met nga anak ti pangibilbilangan ken katiin na, Alicia? Ay, jakman amo, no kaya kasta ni nana. Gapo siguro tawan may tultulong ko kadakwada. Ngam apay, saan na maasyan ken ka? Nakiasawa ak ngamin anasapa, iso kasta siguro. Saan na ngamin akayat idi ni Bonnie? Di kayat na, agbiro kak itibak ng apakyasawa ak. Ay, kasjay, at dagayam kastaan na ganda. Nasayat matadakan lakay. Apay ay bakat. Mapan mo bayadan di utang ko abagas iji store. Impabain nak ni nanang itay ijay. Unay lakid din ni nanang. Awan pa'y matpilpilyin apang pabainan kan ka. Imbag tawan unay tao itay ijay. Bayam, taintun bumaknangak. Tapalan taatapalan iti kwarta. Iti kasta, saan na ka nga ibabain? Agruam laang no kasta ti aramiden tayo. Saan ko laang abas na masungbatan. Tapos tumat namin dagiti bagbagana. Ala, huston. Saan ka nga aglidahay bakat? Mga ramidak iti pamuspusan. Tapno saan na kanton at agtagibasitan tinam. Kasano ko ma? Basta, sorpresa. Masorpresa kan tulangan. Saan kang agar-aramid iti kalukwan, Anya ti pagkit kita am kanyak, naloko a tao. Anya ti amok ngay, ang mga nuwag takaw kakit di. Amok mat asaan anasaya, dayta. Kan mabalin na mabaludag. O, dinakarkarong agrigat tayo. Imbag ta amom dayta. Adda ka man dito'y waigan nga agug-ugot iti kangkong. Anya ngay nga rod nanang. May mayatan ang agugutak dito, nang ti mabisinan kami. No kumangamin saan anibon iti nakiasawaam. Saan kumaakasta ti kariga ti biyagyaw. Sana kung agbabawi ang nakiasawa ko ni Bonnie nanang. Tauray no agrigrigat kami. Sana kami matabaybay-an. Sana kakabkabilan. Kat, kontento kalatan iti kasta ka sa saadyo iti biyag. Adam tumat na siguro guminawahan ti biyag mi anana. Saan ba't siguro agnanayo na kastoy kami? Ay, awan latam mo kaun. Anak mo't ngamin ti amoyo a paadwan. Kwarta kumaa ti paadwan nyo. Apay nga takas di ti panagsasao ni nanang kanyak tatang. Kasla sa anak nga anak. Pasensya amon jay ina manak ko. Kanayon kumot abagbagaan. Ngam naturturay mat nga mitisak. Tsakla kayat nga aga pa kami. Iswabay-bay akaw. Lola kumaado ti kwartak. Sa anak mo't siguro nga ikaskas dyan ni nanang. Siguro idaydayaw na kas kanimanang Pauline. Day tamot ti babalawak iti inayo. Kaputad na may itad ni manang mo. Iso ti ibidbida na kanayaw. Kat si kangawan may itad na. Kumkumpor may ti bagbagana.
Kababain ba't maminsan tayo dyan nga aramidan ni nanang, tata? Ala, ikararagam latta, anak ko. Asabay la kuma, tagbalbaliw ti inayaw. At good news ko kan kabakat. Anya day talakay. At dan visa. Kaya ta sa hunday ta, ag-flight akon. Day, tati ko na masurpresa. Un bakat. Ang saan kan samot ang naragsak? Apay nga ita pumanaw kan sa mo ibaga ha. Ay, sorry bakat. Tiamok namin kat maragsakan ka. Ngam, apay ngay, kaslamat makaungot ka. Imbagam kumana sapsapa, tapno napakadaak mat. Biniglanak mat iti dayta nga ipapanaw mo lakay. Sorry, bakat. Sana balay? Tapara ka datayo mutla ang ti aramidag. Agad anat ka akanayo ni Jay Ikarimasan mo abaybay antibagim. Kan ikarim asang putan na kami kadagiti anak ta. Wen, bakat? Ala, saan ka nga agsangit? Tani, maisuro tak iti panagsangit mo. Awan pa'y pangibagbag ka nag-flighten ti asawak. Baybay ak amamuan dan tulatan. Sapay la ko Diyos ko, tatarabayan yu ti asawak. Sapay la ko tanasaya at ti masangbayan na trabaho na ijay. Kan sapay la ko matamakalungaw kami matan itirigan. Ay, masya na kun kadagiti anak ni. Saan ko amay pa ay amin akasapulan da. Ni manak mo timaw apay na ta. Hello, manang. Alicia, mabalin ka di nga umay ka dito'y balay. Oh, apay ka di manang? Kaya't ko lang nagdama ka sarasarita. Mabit man lang? Agsagsangit ka di? No kaya't mo amamuan. Umay ka dito'y balay ta istorya ti amin kan. Sige nga, Rod. Urayan nak di tataumaya kun manang. Bye. Anya tinapasamak manang. Ti asawag. Panunabulan asaan anak pawpawit. Saan pa yun nga umawawang? Anya? Anya nga tang tinapasamak kan kwa na manang. Kas naunay matadanag ko. Takunak nadadakas na napasamak kan kwa na ijay. Ngamad na nakadamagak. Nagdagaya man sa bali akadandan na na ijay abroad. Anya? Kasanong kaitan manang? Kapilitan nga agsampol ako niti trabaho. Ti problema ita, ni nanang, saan kun idamay ka niti kwartada? Baro nga dagasat ni Bonnie manang. Nag-flight nagtan ti asawa. Kasta ka di. Nasaya at mat nga rod no kasta ading ko. Apay asaan mo ngayong bagbaga? Saan namat ngayong bagbaga kanyak manang? Imbaga na lang idiag flighten. Kasta ka di. Imbagam ka din kaninanang da ito'y anapasamak kan ka manang. Saan pa? Ibaga mo kan kwa na manang. Denggam no anya ti baga na. No anya mati may balakad na kan ka. Anya ti kunang manang? Kasta nga pa'y suading ko. Imbes nga anding ayan na. Saan mo tapabasulan na panit? Binaybay ang ano ti asawa. Iso nga insukat na. Una yan, tikas ka nga ugali ti inata. Amo na nga min, nga awan manon maitid mo kan kwa na akwarta. Sikaman ang tinabang do itakan kwa na. Imbagak nga addan ijay abroad ti asawa. Ay, saan ang mabalin kanyak tikas ta nga aramidon ni nanang? Ikak iti pagnakman na. Kaputawan ka sa pulan na kan kasta timbaga na. Anya ti aramida nga din ko. Kasaw kiti nasayaan. Kita ang ata saan mo asobraan. Agsakit nga min tinakam na nukun kontraam. Uray agsakit tinakam na manang. Saan nga agnakam no saan ang maikan iti pagnakman na. Gumatangak man iti bagas mo, mane. Mano akilo, Sa nga pulo laeng, tayo timawit ko. Oy,
Nagsikreto ka mo ta talaga niya. Ag dinamag nga addan iti abroad nila kay mo. Alicia, Nanang, ay na, anak ko. Itapay laan. Ibagbag akong. Kanayon mo nga awagan kan kumusta ang ti asawam. Tapno saan ka maipaday di kabsat mo nga insukat ti asawa na. Baybayan na mat ngamin. Di na pa'y kumustaan mat. Nanang, agawid tayo ije balay. Tayo ti pagtungtungan tayo. O, mani, naikilom ka din, tigat gatangag abagas. Mabitlaeng. Ay na, anak ko. Imbag ta naka-abroadan ti asawam. Makaginawa kayo matan kasta. Katay na ko nakita yan. Kanayon mo nga awagan ti asawam. Saan akas iji kabsat mo abinaybayan na ti asawa na. Anya nga ita. Nagsapulan iti sa balay. Apay, kasta kayong nanang. Imbis nga andingayan yun ni Manang. Kastakit din ti bagbagayo kan kuana. Saan yung ama panunot ti kwarta na ginasgastos yo? Naglastog kamatan nga agsasao. Nakaabroad la ti asawa, pangas kamatan. Saan ko ngay laslastog ti asawak, nanang? Diyak la kaya ti aramidon nyo kun ni Manang. Kasta tinararamid yo kanya, idi saan pa'y nakaabroad ti asawa. Tapay, gaputawan maititid ko kada kayo. Itatawan maititid ni Manang kada kayon, kasta matan ti bagbagayo kun kuana. Kat ita ta nakaabroad ti asawam. Abaan na kon, tadi na kayat nga ikan iti matgadan na. Ikan kayo, baliwan nyo pa'y ati kasta nga ugali yo. Mapan kayo agpakawan ka ni Manang. Andi nga yun nyo, tamalidliday itaday jay. Kan, jak kayat amangag nga ichismis yun ni Manang. No maaramid yun dagita paparamid ko, ikan kayo, iti kwartayo. Hello, Manang. Apay nga mawag ka? Anya tinaramid mo kin ni Nanang. May mat nagpakpakawan kanya. Agsangsangit mo. Mukas na. Agpay sungat at idadawat na kan kay ti pamakawan? Saan niya tangag pampamarang laang? Marik na, kat agpay-pay sumat ading ko. Mababain kanukan ka. Tagpay so dagiti imbagbagam kan kuana. Ay, nuawan nga min mang dilaw iti aramid na Manang. Saan ang makaamiris? Nasayat mat nga ron ano nakaamirisan? Anak ko, siyak timbaw ni Nanang mo. Mabain kanukan ka. Iso asyak ti binaon na at tumawat iti kwarta. Awan ngamin may saang may nanak ko. Ala, mang teda. Tangay awan na damdamag ko amadi nga inaramid ni Nanang iti kabsat ko. Nagbaliwon ti inayaw. Kanayon na nga ibaga ang mababain kanukan ka. Kadagiti inararamid na itay. Awanan kanyak dayjay tatang. Ti importante, nagbalbaliwan ni Nanang. Bayam, ta ibagak tuken ko ana dagita nga imbagam. Mabit lang ron tatang Mangalaak iti kwarta. Kumusta kan di talakay? Nasayatak mat ito, ibagat. Da kayo nga kadagiti ubing. Ay, maragsa ka naklakay. Magatang ko amin na nakasapulan dagiti ubing. Kan mangandan iti husto. No makitam la ko mati kinaragsak da. Makaluha akpay ang makakita iti reaksyon da. Nasayat mat nga ron no kasta, bagat. Ayon gaya, ni Nanang ngay, nagbalbaliw ka din. Wan lakay, nasingpetan ni Nanang. Inikak iti pagnakman na. Nasayat nga ron no kasta, bagat. Alang Roden, agan anad kayo dita kanayon. Kastamat kan kalakay, agan anad kamot akanayon dita. Nakaumayak anak ko. Tapno formal nga kidawak iti pamakawan kan ka. Kadag iti naisawsawang ko iti kalabas. Awan kanyak dayjayan Nanang. Saan kayo mat kataginura? Ti kayat kulaeng makaamiris kayo. Agyaman na anak ko. Kan pagyamanak mo tinaitid mo akwarta kan itatang mo. Sobra-sobra dayjay, para kada kami. Para kada kayo at talaga dayjay Nanang. Kitno agsobra man para kada kayo. Makaammo kayo latan amang urnong iti sobra na.
Agyamanak, anak ko. Nagbaliw ang aming pinsan ni Nanang, Mr. Lonely, ket tikabsat kumet, saan mat amakuna nga grigrigat. Tamay may samot ti anak na pagad-adalin na. To'y pagayam mo, Alicia. Agyaman pagayam Alicia, iti da ito'y apakasaritaam, ket ti makunak, saan tayo ang maibaga ti gasat ti may sa tao. No adda tayo man iti babaita, dumteng to ti kanito, nga adda tayo met iti ngato. Awan ti permanente dito'y lubong, ket hustulaeng ti inaramid mo iti inam, tapno saan nga agtultuloy ti madi nga aramid na. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga Alicia, manipod probinsya ti Nueva Vizcaya. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag kita kat impatulod. Ti pagayam nagpailinge di tinaga na Glenda, manipod probinsya ti Abra. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Naumaak iti ugali ti asawak. Iso nga uray narigat. Nakaikidengak iti may sa desisyon. Apatsyak. Adyak to pagbabahuyan. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Glenda. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Dantani ako naganak iti maikadwa nga anak ta. Ngamawan pa'y laang usarat nga aganak, Edward. Basit lang nga rodan ti sweldom iti trabaho. Kanayon ka pa'y amabartag. Gandang rodag pa inom, di uminumak. Ayan nga ro ti sweldom ita alawas. Antoy. Itad kaon. Tapno sumardeng ka na sumanaw. Apay ngay ako rang iti sangaribo. Hinggatan ko nga ro iti pulutan me. Anya? Awan pa'y ginatang mo asidaan. Ngam ada inggatang mo iti pulutan nyo. Katsikan ti kumatang iti sidaan Itad ko nga ro din kan katiswiltok. Ay, awan mo, Edward. Nukas tamlaan. Saan nga umasenso ti panagbiag ta? Nagadulagat na ibagbagamaon. Nan, naglisi ka na iti dalan. Maturo ka kaon. Kayat mo asawan, nabartek manen anagawit ni asawang. Ay, tunggal agawid. Nabartek. Imbaglakit din ta saan akas ta tinatumpo ang asawa. Swerte ma. Siyak ngay, maburburi-bura nakakanayon. Nang rura kat dandani akaganak. Talo pa'y lang titawon ti inauna nga anak mi. No siyak ti sika, huston day ta pa nagsikog mo. Saan ka nga anak? Takas tamot nga responsable ti asawam. Naku nampay. Napanunod kun day ta nga imbagam. Uy, maudin day ti apa nagsikog ko. Wala, kasi kan tumot laang ti kaasi. Nagsakitan ti tiyan ko. Aganakaksan. Edward! Agring ka. Mapanta ni di ospital. Ang bigatan. Nasakit pa lang ti ulog. Anya apikat nga ibagbagam. Nabartag kan sapay lang amin. Kaya't mo kadya dituya kun nga aganak. Nga bay, saan mo ka ba lang nga ipabigataya? Bumangon ka ditan. Tani, nasakit at talaga ti tiyan ko. Amot ang tikas to eh. Sakit ti ulog. Katanya nga rin ti kaya't pa mapasama kita. Malawan eh. Bumangon akon. Papanak mang kita iti pagluganan ta.
Anya nga iti aramidam, Edward. Saan ta makarwar diti ospital? Aging ga saan ta mabayadan amin abilta. Ket, anya iti maramidak. Awan nga rod kwartak. Kat, dito itangaruden nga agnahit kasta. Ryan nak. Tapadasot tag diskitar. Nasken ang makadiskitar kan ita nga aldaw. Tapno saan adumakdakkel ti bilta. Kasano nga noon madiskitarak? Padasem ti agbalikan ni boss mo. Ibagam anaganaka koon. Alang rod. Ryan nak. Duwan ti anak yaw. Nga makaslawan pa'y nagbaliwan ni Edward. Wan nga rod nanang. Kas iti sigod. Awan pa'y laang manaknakam na. Ay naunay matun tinapilim anak ya asawaan, Glenda. Ay, wan nga rod nanang. Pagmadyan na kati ang dardarasudos. Kunak idino na asikaso ni Edward. Takasta mo ti ipakpakita na kanyag. Nga may di agkabalay kamin. Ijay kumutin ang nakita ti pudno nga ugali na. Ala, aganos ka. Parang agnakam tumatlaang ti asawam. Agan anusak. Aging ga di makaanusak, nanang. Maluman. Ngam awan pa'y laang ni Edward. Sapay awan maisaang kun. No orayag pa'y, ang mga nurabiin ton. Awan ton paggatangak iti bagas. Iturod-turod kun ti mapan umutang kan ni Julie. Sana bali tabayadak tumatla ang inton bigat. Ay, adayo mo ti balay dananang. No isupay laang ti mapan ko pagutangan. Anya, awan pa'y ti asawam? Awan pa'y nga rod. Pangaasim ka di at pautangan nakpay laang. Itod kumutla ang inton bigat. Ala, pautangan ka nga rod, tapno makaluto kan. Kaasi ka mo. Ay, agyaman na ka. Imbaglakid din taadda ka akanayon ko ang maasitgan. Awan anyaman na, basta si ka. Apay nga ita ka lang nga sumangpat. Parbangonan. Pasensyakan. Naus ti bartag ko itay. Kat na iturugan ak dita kalsada. Awan na talaga ti babain mo. Anya laangan nga iti ibaga dagiti nakakita kan ka. Amo pa yan? Sino dagiti nakakita kanya? Talaga ka di asaan mo ang maisardang ti agino? Nag-awis na nga rod. So ajak mapagkadkadan ti arak. Nawan siguro ti mga awis kanya. Di sana ba't siguro ngagbarbartag. Nagbasit lang nga rodan ti sweldo. Bawasan pa'y laang nga igatang iti arak. Atuyin ti binulod ko a kwarta, Julie. Agyaman akmanan. Nasaya at mataimay ka. Adda ibaga. Anya rita? Adda bakan ti iti trabaho. Sayang mat. Kat medyo dakkel ti sweldo iti ayan ko. Ang mga no kayat mo tag trabaho. Kasano ngay dagiti anak ko? Ay na, pagsardenga mo nga agtrabaho ti asawam. Iso ti pagaw-awirum. Ang mga no maikat na pa'y ti aginom. Ayun, anya. Total, adamot lang sadsadot na asumrag iti trabaho. Mapilpilitan laang. Gaputa awan mo't kanin min no saan nga trabaho. Ala, padasam nga ibaga, barang kayat na. Kat no bilang kayat na, sumurot ka kanya kun inton bigan. Taagaplay ka, tapno saan ka amaunaan. Ada ibagakan ka, Edward. Ay na dayta. Ada na ibaga ni Julie. Ada bakan ti atrabaho iti ayan na. Kat medyo dakkel ti sweldo. Ket? Tangay ko nam, asaan mo ang maiwasan ti arak no ada agawis kan ka. Agsin no katalaangan iti trabaho. Bantayam dagiti anak ta. Kat siya ti agtrabaho. Dito'y kalatan balay. Ay ket, tuwa na. Nagrigat ti trabaho iti construction. Basta saan mo abaybay-an dagiti anak ta. Wen, di kagdanag. Ada akon gayam. Oh, nagsapakan gayam. Imbag man ta kinayat ti asawam ti agaw awer. Imanugot adagos. Sadot ngamin ngagtrabaho. Nasaya at nga rod no kasta. Tanasapa ka nga imay. Tapno sigurado asika ti umuna nga agaplay. Maala ako nga ta. Wen gayam.
Di ka madanagan. Siyak ti makaamukan ka. Si kabat gaya man ti agtrab-trabaho anak ko. Wan nanang. Daktakkel mo't laang ti sweldo. Ngam ti sweldo ni Edward. Sapay bawasan na pay laang matapaginom. Ay kat embag ano kabailan na ti agaw awer. Kabaalan na mo't nanang. Awan mo't sa baling nga aramiden na no saan nga agawer. Kasyak mo't laang ti aglaba ken agdalos. Ay kat mayat no maanusan na ti agaw awer. Imbaglakit din, tasyak ti insarak mo iti pagtatrabahuan ta, Julie. Mayatan ti kasasaad mi ita. Saan akas idi amaminsan la iti agmalam ang mga anak. Sika tinalagip ko idi gayam. Taamok nga rod ti kinairesponsable ti asawam. Ken, irgrugi kun ati agor orno. Takuripot ka mat. Saan ka mat agastador? Saan ka mat analuho iti gamit? At dalakat maibado, ayos kanya kon. Katwa na. Agor nung kakit di, tababasit pa'y dagiti anak mo. Ne, da kayo matgayam tatang. Sumrag kayo Ay, yaman na kanakaw. Agtugaw kayo Yaman akmanain. Apay anak ka umay kayo, tatang. Ay, pasensya ka na, anak ko. Nakaumayak. Tabumulod ako maiti kwartama. Ipa-check up ko ni nanang mau. Talintag jay sa ka na. Kat sana makapag na. Ay katwan tatang. Oray saan yun nga utangan. Itulong kon ka ni nanang. Ay ngam anusan nyo Da kayon timang kuyog kan ko tada trabaho. Ay, wan anak ko. Siya kung timang kuyog iti inaman. Dako makidawagkan ka, Glenda, bakit? Anya day ta? Tangay at damot na wadwad akwartam. Kidawag mamat nga day off ak. Madukutan akmatan niya dalatan dito'y balay. Anya? Ikan na kumamat iti day off ko. Tapos na makapagwatwatak mag. Ala, padasak ti agpakada yung tunbigan. Tapno adamang bantay kadagiti anak ta. Tarumar kamot nga rod Kanak tumatan iti kwarta ka rumara. Nakita ka medyo dakil tintad mo kinitatang mo. Iso ngay kanak tumay iti kwarta. Talaga nga impapas mo matinag day off Agasam nga day ta. Alas 12 iti rabi iti sasangpot mo. Reklamo, ma. Hindi ka panakil kanyak. Kaya po ta dakil ti masapsapulam. Nalastugan. Nabartakan. Paturog ka kitin. Ay, nakpeke ti maturog. Nagsalita tabay. Awanan ti pagtungtungan ta. Maturog tan. Tadapay trabaho kinton bigat. Nga na nga rod, madam. Maturog kan. Tap na daipig sa magsapol iti kwarta. Tas si kakit nga roden. Timang bibiyag kanya. Si Kamat Gayam Arnold, sumra ka Agyaman na, Glenda. Apay anak ka umay ka. Anya ti masapol mo. Bayada kung tiinutang ko idi na minsan. Kat, kumusta nga ti anak yo? Naimbaganan? Kasi ti apaw. Nakaruwar mo tanin di ospital. Ay kat nasaya at mo kasta. Ay, Gayam. Awatom dagito. Anya day ta? Prutas. Mulak day ta. Panagyaman kumatan Gaputa pinautangan nak. Sika talaga. Saan mat amasapol nga ikanak iti kompormi Awatom latan. Tapanagyaman ko kan kaday ta. Talaga mo ta. Ipakita mo ti kinado ti kwartam. Mapautanga, pati karuba. Anya ka kadi, Edward. Nasaysaya at itumulong, ngam ti matultulungan. Oo, ti ko namkid di. Pasikat ka. Ay, sumardeng kan. Diyak kayat nga agapat ta nagbasit abanag day ta. Ikan na karot iti kwartam. An-anuam nga iti kwarta? Alakit din. Mapautangam tupay dagiti karuba. Sakto lakit din nga asawam, ti umutam. Alaman laangan, tapno awanan ti makunam. Ada sa bali amadmadlaw ko iti asawa kayo.
Anya ngay dayta gayam. Kasla saan ang naragsak iti kasasaad mi ita. Kasla sakitan tinakam na adakkel ti masapsapulak. Kumpara ken kwa na idi. Pag ko na amat. Kasla saan na akayat nagpautangak. Diyak mo. Ay, diyak maawatan ti ugali na. Saan nala siguro ang maawatan? Asikan ti mangmanggad para iti pamilyayo. Di pa'y katagyaman? Ta saan kamin ang maaw-awanan? Awan mo ti asawak di ti balay. Nakaturog dagiti dua nga anak ko di takama. Sa dino tinapanan ni Edward. Pinanawan na dagiti anak ko di ti balay. Ay, ti awanan ba in alalaki. Amang no iso adim maawat kanyak iti kwarta. Tada plano na arumwar. Awanan ka iti bain. Nagturod ka ng panaw kadagiti anak ta, tapno laang mapan ka ginom? Nakaturog naman tan, edi pinanawa kita. Uray pa'y! No nagriing dangay, kabayatan ti kawan mo. Saan mo ka diyan napanunot no anya ti mabalin ang mapasamak kadagiti anak ta, iti ipapanaw mo? Oh, anak ta ka? Ay mga nusan ko mataputot na kita kaubeng, ah! Anya ti kunam! Na! Ha! Saan ka nga gindidiam mo, ha? Ipapower mo kit din da kita nga ubeng kat saan ko matita putot? Mga no, putot ti karo ba da kita, ha? Ha? Awan lang arudan sir-serbim nga asawa. Kastapay laang ti ibagam kanya. Awanan ka itibain! Bakit? Saan kayo apumanaw kadagiti anak ta, ha? Sikati nang ibaga, asaan mo idaaputot saan ka di? Kwa? No saan mo idaamaklom? Saan laang? Saan ko nga ipilit kan ka? Awanan ka kiti itibayin. Ipanaw kong dagiti anak ko. Taamangan no anya pa'y ti aramidam kadakwada. Iso ana iturod mo ida pinanawan. Takas ti adda iti panunot mo. Sorry bakit? Parte ko lang day jay. Amok mataputot ko ida, ha? Nupod no amamati ka aputot mo ida. Hala, agbiro ka iti trabaho, ta suportaram ida. Ta saanen ang mabaliwan ti pangadeng ko. Ipabantay ko kadananang kantatang dagiti anak ko. Awanen panagtalakogan ka. Ta maiturod mo ida apanawan nga oray awan kadwada, tapno lang ingkag bartek! Aging gaita, bartek, kan sadot lata ti asawak Mr. Lonely. Awan tinagbaliwan na. Isu ngay karkarigatak matiag trabaho para kadagiti anak ko. Tuy pagayam mo, Glenda. Agyaman nakpagayam Glenda iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, anusam asika, ti mangipaay iti amin nakasapulan dagiti anak yo. Taadan to supapak dayta, intun dumteng ti panawen. Bayamon ti asawam, tadumteng tulata ti panawen, ama kaamiris. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Glenda, manipod probinsya ti Abra. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.